Hello. Get up. Get up, get up. Yo, yuh go fi dat woman, girl. Who? Go fi mi woman. Why? Yuh ask why? Yuh go up deh, tell her seh mi want $2,000 from her. Weh yuh a go beg her money? Yuh nuh have money? Listen, shut yuh mouth. Shut yuh mouth. Mi a yuh size? No, Daddy. Yuh go up deh and tell her seh mi want $2,000. $2,000. To buy something to look good. Buy something to look good. Right. Weh mi seh? $2,000 fi buy something fi look bout. Good, and mek sure seh yuh go straight deh and come straight back. Weh mi go stop? Mi don't even have no friend up yah with mi. Hello? Weh mi seh yuh fi do? Go straight up there and come back. And come back. Yes. Nuh turn off. Yeah, 'cause unu some a unu likkle young gyal a got unu do nuh turn off. Weh mi go turn off for? Mi nuh know. Tell mi go turn off for. I don't know. And I don't waan seh it. Just do weh mi seh. 2,000 and go a shop, go buy it. Alright, 2.5 pound a mixed sauce. 2.5 pound a mixed sauce. 2.5 pound a rice. 2.5 pound a rice. One onion. One onion. One tomato. One tomato. One pepper. One pepper. And one Maggi chicken seasoning and a all-purpose. Write it down pon a piece a paper. Mi nuh memba all a dat. Yuh see, if I ever write down something like dat pon paper, mi a go beat yuh. Yuh better yuh gwaan weh yuh a go, yuh hear? Yuh a big enough gyal now. So mek mi go up deh first and come back and Alright, gwaan. Go a shop after, 'cause mi nuh memba so much something, yuh know. Gwaan, 'cause yuh waan go a road two time. Gwaan. Go, go and wash up yuh plate. And yuh mi get it from? Oh, yuh look here, man. Tired, yuh know, man. Tired, man. Jesse! Some man yah deh. Jesse! Yuh nah go over deh, yah deh, yuh know. Yuh nah go over deh. Yuh know how yuh a bawl up mi name, so yuh cyaan come inna yard, nuh dog mi over here, yuh know. How mi did fi know if yuh dog over there? Come inna di yard. Yuh come a bawl up pon di road and a gwaan so far. Yuh know, yuh a stranger to di place? No, no, no. What's up, up along? How far yuh live? Yes, how far yuh live? Yuh nuh have nothing fi do wid mi. What is it dat yuh need? No likkle morning, nothing? Weh yuh out yah bawl out Jesse? Mi a yuh size? No. Mi a yuh size? But a Jesse yuh name. Miss Jesse, fi yuh, weh mi seh? Weh mi seh? Miss Jesse. Weh yuh father deh? Him deh inna yard. Daddy seh him a beg yuh 2,500, please. Oh, 'cause mi a bank. Mi a bank? Yuh nuh bank. Mi nuh have it. Mek mi tell yuh something. Mi see mi round deh so, mi hear, mi siddung out deh so a drink likkle water and a watch mi phone and mi hear call mi and mi know seh a money yuh want and mi see mi tek up a likkle 2 grand. 'Cause mi know seh a money, mi nuh, how much money? 2,500 Daddy ask for. No, 15 bills mi cyaan get, call look. Mi a go broke. But now yuh seh wi nuh eat out a it. It nuh have nothing fi do wid mi. Dis mi cyaan get, 'cause mi cyaan lef miself broke. Mi a tell Daddy seh, tell him nuh send yuh back up yah. Dat a di only ting yuh a tell him. Tell him seh mi seh no. Mek mi tell yuh dis. When yuh come a mi yard, come inside di yard and call mi properly. Mi seh tell Jesse! Don't do dat. But a seh yuh name, a Jesse yuh name. Mi a talk bout di vulgar. Weh is di vulgar? Mi nuh vulgar. Come inna di yard and seh, "Miss Jesse, Daddy seh so and so and so." Yuh cannot deh pon di road a bawl out. How dem grow yuh so? Mi nuh live wid mi mother, mi father mi live wid. Mi father nah teach mi nothing. Weh yuh want mi do? Stop it. Stop it. Yuh tell mi something. Yuh father broke? No, mi father have money. So how him a seh nuh come bring back money? No, Daddy buy, a him buy one car. Don't yuh seh mi tell yuh him buy one car? Him have money. Mi nuh know what kinda car, yuh know, mi nuh see it yet. Yuh a lie, likkle pickney. Mi a go call yuh daddy right now and tell him seh yuh a carry spread news pon him. Cross mi heart and back to sky and down to earth. Daddy buy a car. Yes, one nice car. So yuh nuh come pick mi up later or nothing? Him seh him a go surprise yuh. Mi seh him all hide money underneath di bed, yuh know. But don't yuh seh mi tell yuh, yuh know, him hide money underneath di bed. So give mi back dat, tell him seh yuh lost it. No! Yuh mad? No, tell him seh yuh lost it. Daddy nah go believe. No, mi call him and tell him seh mi give yuh and yuh lost it. Daddy go beat mi. Yuh mad? Seh him have money fi true. Him have money fi true, Daddy nuh broke. But dat just one, yuh know. Yuh can get one next 500. Good. Right. Just mek sure seh yuh tell him seh dat alone mi did have, yuh know. Yes. Alright. So gwaan down to yuh daddy now, come up and have manners to mi, yuh hear, gyal? And yuh can keep up some money some more time too, yuh know. Weh yuh call mi for, yuh know mi mother? It don't matter, yuh know, come up here and talk bout, hey, mi and yuh father deal, yuh fi have manners and respect, 'cause respect do a kill yuh through the world. Yuh nuh can know because mi still deh yah. Yuh will see it a go pay off at the end of the day. Just have respect. Yeah. Mi nuh yuh mother, but mi can tell yuh seh if yuh have a respect. Respect. Yeah. Gwaan down. Yeah, go a mi yard. Yuh nuh go back a nobody yard, go bawl out again. Yuh tough like. Sister. Daddy. Slip a earring fi $1,500 fi do what? No, fi buy something fi eat. She nuh have no money. She seh she nuh have no money. Yuh nuh tell her seh she a eat out a it too? Yes, and she seh she don't care. Mi nuh memba what she seh. She seh she nuh have no money. If yuh nuh have money. But yuh have money, weh yuh need di girl money for? Yuh see mi money, look at that. What yuh can chat fi? Yuh see mi money? Then yuh nuh broke. Weh yuh a look for? What if yuh knock off yuh mouth? Yuh see mi money? No, that, Daddy, yuh have money, then yuh like seh yuh broke like a that. Yuh have family, yuh get money from foreign, yuh know. That a family money. That's not my money. That is not my money. When yuh seh family money, a family money. Anyway, what tissue a do inna yuh bed? Mi use it and mi throw it down. Mi never have time fi put it down. A tired mi tired. Fi walk go so far and come back and now sleep mi waan sleep. Stop. Mi ever, ever. Watch out. Umbrella. Weh yuh a do wid umbrella inna yuh bed? Just in case if di, mi nuh know. Just in case what? Di rain a fall inna di house. Look pon mi good and seh it again. Mi just seh just in case if di rain a fall inna di house. No, yeah, fi true, Daddy, a board house. Give it to mi. If none di hole dem inna di zinc top, rain come through dem, mi have di umbrella fi back mi up. And mi nuh get wet up. Why yuh come here 3 months ago? No rain bore yuh through yah? No, no rain nuh fall yet. Okay. Weh dis a do inna yuh bed? A toothbrush dat yuh see fi brush teeth. Weh yuh deh do inna bed? Weh yuh deh sleep? Weh yuh batty deh pon? Weh sometime yuh nah bathe? Mi nuh know. Mi just use it and mi just throw it down like that. Simple. Hold this, man. Hold this. Hold this. Yuh nuh hold yuh phone. Oh, watch out. Yuh a turn idiot. Right. And big papi shoe. Wake up, spread up yuh bed. Yuh too nasty. Spread up yuh bed. Mi don't nasty. Mi just tired. Yuh give people nothing fi eat. Yuh don't even know cook. How mi fi cook? Yes, after mi can't cook. Alright. Mi young, yuh know. Wait. Young miss, wait. Wait. True. Nonsense. Walk like something, man. Jessie! Jessie, girl! When yuh come over here, stop. Mi nuh like it fi true. Every time yuh come here, bawl up mi name from down road. Yuh can't stop it. And mi nuh inna mood. 'Cause from morning mi deh a look fi mi rake. Look pon di yard, mi cannot find di damn rake. Yuh nuh know seh weh day mi a come from Oxford Road. Mi know some piece a di two likkle pickney dem from road tek up mi rake. And mi a try mi best, yuh know, fi nuh go up deh go cuss off nobody, yuh know. Mi serious, yuh know. Mi a come from Oxford Road, see di two likkle pickney dem a run from over here. So mi seh, why dem coulda see mi mek dem run? Why dem run? So dem mother seh bout Mi go round di corner. Wait now, mi go round di corner and check. Only fi see mi water weh mi ketch inna di jug dem. Dem tek out di water and di jug. So no water inna di jug now? Go over deh to di woman. Di woman a go seh, mi can't complain because anything weh mi lef out a door a nuh fi mi. But a box down yuh woman, yuh know. Box down who? Yuh know mi nuh stay so. When mi upset bout di situation. After mi go get my money, ketch water, yuh pickney dem a come inna yard come tek up my water. Mi nuh know, mi nuh know fi seh bout di situation. And then mi can't find my rake fi rake up my yard. Mi nuh know if But a go down deh, go tek dem rake and rake up mi yard and tek back mi water one by one. Mi nuh business. I will surely go down deh. Mi nah go nobody. Mi a go look somewhere. If mi can't find dem, mi know seh after dem, 'cause mi see dem come over here nuff time. Anyways. Anyways, a mix it, a mix it over here. Nuh bother, nuh bother. Yeah, mi done wid dem things deh for a longer time, yuh know. Alright, and a mix up, tell mi. Mi nuh know seh Susie man come from foreign. Another she month. Susie, yuh know Susie again? Wow, wow. Pregnant woman down di road. Di browning? Yeah. Oh. And seh di man come down and a dash money pon di young gyal dem. So dat, di man have dis. A man like dem deh mi want. Mi nuh wrong Susie man. Yuh see any man weh a gi mi money, mi nuh care weh him want do it already, yuh know. Di man like dat mi want. It nuh matter. Man like dat mi want. So, yuh nuh tek him? Well, yeah. So how dat a go work out? Yuh want money, man? Him man, him nah gi mi no money, no, but him daughter come up here dis morning. Not too long before yuh come. Mi run a back a watch sitten pon mi phone. She come and she seh, "Daddy waan borrow two to two five something." And mi tek di last money mi have lend her. I don't know, mi nuh know. But when mi meet him, him never broke. But from weh deh, babe, borrow money from mi. So wah him a do wid di money dem? I do not. Yuh ask too much information. Like mi seh, she just come dis morning borrow di money. I seh, "Daddy buy car and ting," so mi put a likkle something pon it. And yuh know, and tell her seh fi gi mi, hopefully mi can get something later, but Dog, nuh bring no more body business over here roadside. Mi live now, nobody hear mi a chat dem. Yuh haffi stop it. Yuh nah go put mi inna no trouble, and mi not joking. Mi nah put yuh inna no problem, but no, no, yuh nuh do di money. I don't know, no. Go ask him, yuh know, him live down di road. Go down di road, tek yuh left, go up on di flat hill and di house round deh. A last yuh want fi last, yuh know. 'Cause yuh too nuff. Yuh haffi stop it. I look, mi a look out fi yuh. Yuh nah look out fi mi. Oh, yuh look out fi mi. Money, man. Mi nuh trust yuh, yuh know. From a friend to a friend, from weh mi see yuh move side, yuh know. Yuh realize how mi start rough yuh up and gwaan? Every time when I come over here, I seek some kinda information. Mi nuh appreciate dat. Mi don't appreciate it. Yuh nuh come and yuh nuh ask if mi alright now. Yuh just want come, mi have something fi tell yuh. Wah yuh coulda have fi tell mi? People busy. Wah yuh mean by? When last mi nuh check up on yuh and seh if yuh alright? When last? Mi nuh call yuh enough time and check up on yuh. When last yuh call mi and seh, "Jesse, yuh good?" When last? Nuff time all up. Yesterday mi call yuh. Mi and yuh talk yesterday? Mi nuh call yuh, just straight voicemail. Dat nuh count, dat nuh count. Come help mi look fi yuh rake. Come on, so everything nuh want people to look for. Come on, girl. Yuh just go slow, bredda. Let mi tell yuh, yuh never want help mi look fi di rake inna di first place, yuh know, 'cause just mix up dem, yuh know, yuh do want, yuh know. Mi and yuh a di same ting, my yard haffi clean, yuh know. Mi, but yuh yard never clean from morning. Listen, mi and yuh a friend, nuh do dat. Don't do dat. Do not do dat. Nuh do dat. And like how mi seh, mi go go over di woman, get mi tings, mi see di two tank dem deh so. Yuh think a full mi nuh want full dem? A fraid mi fraid dem come thief out di water. Mi a work too hard fi dem a do dis. Mi cannot work too. A scam mi if yuh scam, and right now, if yuh man nuh have money, mi cyaan talk to him 'cause mi need help. Yuh understand? Mi nuh want fi yuh live like dat. Mi a work hard fi my money too, mi a tek care a miself and a buy mi tings dem, and dem a tek weh something dem. Tell mi if dat mek sense. From a friend to a friend, dat mek sense? And yuh know mi seh mi nah go a nobody yard go argue wid dem and gwaan. If a did mi, mi woulda argue fi mi water. Mi nuh care wah yuh want do, 'cause yuh a rebel, yuh a rebel. After mi tell yuh seh di likkle gyal come up here and ask mi fi likkle money, and mi give her di last mi have. A 500 dollar mi have fi mi, a 500 dollar. So yuh really tek yuh likkle 500 dollar? Come now, gi mi next five now. Mi nuh have any more money. Mi serious, mi nuh have no more money. Mi gi likkle girl, she come and she seh she want two to two five, something like dat. And I think a 2 grand mi gi her, 'cause two five mi did have. Yeah. Mi nuh have no more money. Alright then, later mi gi yuh back when mi get here. Yuh a go gi mi back? When yuh ever gi mi back money weh yuh borrow from mi? Mi nuh know. Well, dat a long time right now. So, anyways, later. Yeah, Pinky. Later? Later? When mi see yuh later? Girl! Let mi tell yuh something. Yuh see, a start from today, every money yuh borrow from mi, a come wid interest. Like mi boyfriend woulda seh, yuh think mi can borrow 1,000 dollar from him and pay him back wid interest? 150 a head. So five bills a 650 fi gi mi here, plus di rest. Later mi check it up and tell yuh how it go. Yeah, what? Oi, weh yuh come from, sister? Weh yuh come from? Up di road, sister. Oh, a man yard yuh a come from? But true mi a come from up di road, sister, dat mean seh mi a come from a man yard? Then a weh else yuh shoulda come from? First of all, mi a 19, so yuh nuh need fi question mi. Not because yuh 1 year older than mi, dat mean seh yuh fi ask mi no question. Oh my girl, yuh just born one day, not because di two a wi come outta di same womb. And stop walk round and carry people dem news and don't mek nobody know seh mi and yuh share di same womb. No girl, no, because nuh fi come feel like seh mi a yuh size right here so, yuh know. And mi nuh walk and carry nobody news. And memba seh mommy nuh deh here neither, so mi can put yuh out. Put out who? A yuh did build it? Yuh be glad seh mi a yuh sister, yuh know. But anyways, come gwaan inna yuh yard because mi nuh inna no argument. Come go up. Memba seh mommy down deh. Come go up. And who yuh man? Yuh see, yuh see, yuh see. Mi warn yuh bout toothbrush pon bed. Mi just brush mi teeth, yuh know. Mi just brush mi teeth. Mi just wake up and brush mi teeth. Di toothbrush dat nuh work, yuh know. Yuh think mi carry yuh come to a country fi galang so? Eh? How mi a go learn? Tell yuh, I'm going to get you a job because it seems like yuh want live off of my pocket. But a nuh so things work. Mi don't need no job. I don't need no job, Daddy. Yuh have money, Daddy, so I don't need any job, Daddy. That's yuh walk round and tell people seh mi have money. Mi come down here fi find a good woman and yuh walk round and tell people bout mi have money. Yuh see mi with money, look at girl. But yuh have money, mi nuh know why yuh come down here just like a old people too. Look pon yuh. No worry about that. Yuh nuh worry about that. I am trying to find my way into a lover's heart, and I think Jessie would be a perfect mother for you. It can't work. How yuh dare go tell a girl bout mi have cash? Mi never tell Jessie that. Jessie can't tell yuh that. I never tell Jessie such a thing. She tell mi seh she give yuh $500 extra pon di $1,500 fi show how yuh wicked to mi. Hmm? Daddy, listen to mi. Look into this, I know. Yuh a pickney and yuh father send yuh out. Walk up this big long hill, yuh know, inna hot sun. And when yuh go up deh, yuh go try hustle one likkle money fi yuhself, put inna yuh pocket. Hustle fi yuhself, but bring yuh father right amount. Come. Mi send yuh go get 2 grand. A 2 grand yuh supposed to come back with. Anyway, shut up. Yuh go out deh and yuh tell her seh mi need 5 grand fi go a supermarket. 'Cause I broke right now. I don't got no money. Weh yuh need 5 grand for? Mi broke. I don't got no money. Mi tell yuh already seh family welfare weh deh pon and mi nuh want done it. Dem send mi one likkle money now and then, and mi nah bother dem fi no money. And that I nuh have money. That I nuh have money. If yuh get one likkle $100 a week and one $200 a week, yuh think a money that by the time yuh check it out, it done. A save mi a save too or something. Mi know seh something big a go come up. Something big a go come up. Listen to mi, Daddy. Mi nah go up deh. Every time we have to go, send mi up deh go beg, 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 beg. So she cuss mi and tell mi seh mi love beg. No, she have it. She a collect her partner. She nuh partner. Oh, yuh know seh she nuh partner. She love people business. No, shh, nuh worry about that. Mi smart enough, man. No matter. We a man, we check woman phone now and then. Why nuh she carry down here? Like when dem call her down here at night time, call her down here and now and ask her fi di money. More than mi fi walk go up deh. Yeah, yeah, I talk to something, so. No, Daddy, 'cause sometimes, especially mi just gwaan. Gwaan. 'Cause mi can't bother every time want some people go beg money, beg money, beg money. You see, anytime yuh beg mi put on no more plan again, yuh will know what happen. I'm going plan. Put on internet. Watch it. Yuh should move, man. Yuh should move. Yuh find something from where yuh come from? Hello, miss. Miss, yuh have manners today. Wow, yeah, alright. Yeah, alright. Anyways, enough of that. No find no more tick for mi. What is it? Mi come up yuh mix up friend yard. With a pinky? Yeah, she. Yeah, yeah, mi friend a mix up. She mix up, mi a hear bare things. What she say? But no, nuh worry about that. Left that to that. Yuh nuh mix up. Let mi stop right so. Mi nuh have nothing fi give, 'cause mi know yuh daddy send yuh down here. Mi a go a mi yard. No, no, no. Come, come, come. Daddy seh him a beg yuh $5,000 and nuh bother seh yuh nuh have it because him know seh yuh have yuh partner. Him a, yuh know what? Know seh yuh have yuh partner. Oh, your daddy know that. I mean, but my daddy know that. Him just know everybody business. Exactly. But mi tek my mouth, go back, gwaan down and tell him seh mi seh fi ask him seh, oh, him know about partner. Him give mi money fi chop partner. Mi haffi give daddy di 5,000 because mi deh get bigger now. Yuh seh him a beg mi, mi cannot give him. Him can borrow it. When him tell yuh seh beg or borrow? Mi nuh member. Well, when yuh figure it out, yuh tell mi. Come now. Mi nuh have it. Mi nuh have it. I don't have it. So yuh deh go pon road, yuh come back and nuh money. You, you. Step in, 'cause yuh want abuse people. Yuh nuh tell mi seh yuh father right here. Why yuh so wicked? Give mi back mi money. No. Listen to mi. My father send mi up here, yuh know. Remember seh last. My father send mi up here fi come fi $2,000, yuh know. So bout my, yuh know, hard fi come up here so. Mi haffi get one likkle money. But remember seh I quench my thirst and then walk off a that big dirty hill deh. Weh yuh tek this thing for? And mi send up here. Remember seh last mi tek give yuh. Yuh nuh remember that? Yuh don't remember that? Yuh don't look pon mi and seh one likkle money, yeah? Gwaan down go tell yuh walk foot daddy seh I don't have 5,000. Mek it turn walk foot. That's why mi believe when mi deh hear pon di road, yuh know, mi a go tell daddy. Seh yeah, seh him a broke man and one bag a something, yuh know. Yuh can't hear that. Mi a hear things bout yuh. Yuh can't hear that. Yuh sneaking, yuh know. Yuh sneaking, yuh know. Yuh can't tell mi nothing, yuh know. Yuh sneaking. Look, girl, yuh looking at my face, big woman. A tell mi seh mi sneaking. Yes. Yuh can't turn up yuh and argue deh, 'cause mi will bust yuh face. How much tell Daddy seh yuh nuh have di money? Mi nuh have no, mi serious, mi don't have it. So how yuh a chop and nuh have no money? A di last money mi tek deh so gi yuh, yuh know, and from dat I don't see 500. And my friend come over here to come tek di last money mi have. I don't have any more. Mi nuh have it. Mi nuh have it. Gwaan down, gwaan down. And stop come pon di road. Yuh see friggin Marga? Yuh fat? No, but every day unu waan cook and leave mi alone, leave mi alone. Nuh worry bout my Marga, but mi stay Marga. No, mi nuh worry bout yuh Marga. Yuh fat? Yuh is not. Yuh fat? Yuh is not for mi to worry about. Mi nuh di person chat to yuh, yuh know, 'cause yuh come like yuh waan disrespect mi, yuh know. Disrespect, yuh waan disrespect mi, mi a mek yuh disrespect mi. Yuh nuh Marga. Hey, stop it now, stop it. Mi don't Marga, mi slim. Yuh know Marga people, Marga people come like barbed wire. Alright, teeny bit. Alright, teeny bit. Yuh friend Marga with di likkle cock off bat. Come here, on top teeth. Yuh see when yuh mix dat, mek mi tell yuh something. No, for real. Stop mek yuh father send yuh up here. Mi nuh have it. And look how loud di deh a bawl out. But yuh see mi a throw pardner, so dem mek people come rob mi. Mi not throwing no pardner. A one likkle something deh inna weh day mi put together and do one likkle something so mi can, yuh know, a likkle investment. I don't get di money yet, yuh know. Pardner, yuh know. Daddy know everybody business. Nothing a hide. From Daddy mi nuh get di money yet. Mi do not get di money. When di money a come? Mi nuh have it. When di money a come? Mi cannot tell yuh dat. Yuh know, man, I need to mattress under yuh bed and nothing under hide. Gwaan. Mi nah go by yuh yard. No, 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 go and go take it out. Mi nah go by yuh yard. Mi nuh have time fi dat. Gwaan down. Gwaan down, 'cause yuh nuh serve no purpose. Yuh cannot work, yuh 16, yuh know, yuh can work at wholesale. Every day mek him a send out a beg money. Mi nuh have it. No, no, dat just mi go beg di money. Only body Daddy mek mi come beg money. What's about mi? 'Cause yuh have di money and stingy wid it. Mi have di money and stingy. Yes, mi know yuh have di money. Relax yuhself. All di time dem when yuh come up here and borrow it and mi a give. Mi did stingy? Mi a tell yuh seh mi nuh have it. Mi nuh have it now. Mi don't have it. Mi nuh have it. And as a matter of fact, yuh see like how yuh seh mi stingy and yuh a gwaan like seh mi never do no good. Mek I tell yuh something. See, all di time dem when mi come visit, mi a stop visit. I go come down there and I go torment yuh likkle rat. I go torment yuh. Mi a go torment yuh. Mek mi tell yuh something. I go mek things hard fi yuh because yuh can more than go work. A one likkle wholesale and help yuh daddy and stop come up and seh come beg out yuh likkle food dem have. Watch. Yuh can wash plate? Yuh can spread bed? Yuh can spread bed? Yes. Yuh can carry chimney? Yuh can scrub bathroom? Yes. And yuh alone a go do everything when yuh father gone a work. I go wrap him up with mi likkle finger, yuh see, gyal. Come out of here, come down on mi face. Listen to mi. No, mi go shake. Come tell yuh, come on, mi a come beg. I don't have it to give. Mi nuh have it fi give. Mi don't have it fi give. Stop it. Mi nuh have it fi give. Listen to mi. If a so yuh think mi have money, go in deh go take it out. Go in deh go take it out. Go in deh go take it out. No, go in deh go take it out. Go in deh. Nuh go in di house, mi go inna mi yard. Last thing is mi a tell yuh, come go inna mi yard. Di last woman. Yuh see di last woman? Watch yuhself. Just watch yuh back. Yuh see last woman come inna mi father yard? Yuh nuh waan know wah mi do to dat. Yuh go mek mi what? Wah yuh seh go do to mi? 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 Mi a go torment yuh down a dat. Go yuh yard. Yuh dirty. And yuh fi go yuh yard and nuh come up here come beg no more money and go and look a job. Look how mi live and when I come and beg yuh likkle money mi have. Mi nuh have it. Mi don't have it. No. Go inna yuh house and stop it now. No, just give mi yuh chance. Give. Daddy. Come here. Yuh see, still mi seh mi nuh go pon di woman yah, go beg woman money. Woman seh mi love beg. She don't have any money. Yuh have money. She don't have none. Mi tell her seh she a get a partner. Mi tell her dat too. Mi tell her dat too. She seh she nuh no partner. And she nuh get no money yet. She nuh get 1,000. Not even $5, nothing. Nothing at all she nuh give. Better, but she a come down here. Wah she a come down here come do? Huh? She a come down here. Wah she come do? Yuh want more, she come down here. Come do what? Huh? Come do what? When yuh ask mi question, don't question mi father. Yuh nuh need fi know wah she a come down come do. She's coming to work. She's coming to clean up yuh backside when yuh nah clean up. Oh, 'cause she tell her seh she gonna mek life hard fi mi, when mi seh mi nuh call mi. Run her way. No, this is not, yuh run a 6 month already and this is not, yuh nah gonna do it again. Let mi tell yuh this. Yuh see, discipline will bring yuh through the, yuh see, manners, a matter of fact, manners carry through the world. So yuh have manners. Mi have manners. Yuh nuh have manners. Mi have manners. The six woman dem weh yuh run wid, yuh nuh have manners to dem. All dem yuh want a di money, yuh just need to see it. A coulda money deh weh yuh want and yuh nah see it. No. Mi a woman. Yuh know, which one yuh a woman? Yuh know, just 16. Man, mi give yuh handbag. Stop now! Mi a woman. Mi a female. You is a child. You is a child. No, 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 no. It's difference between a woman and a child. A woman have her own house, have a job, have a car. She have her own house, no rent. She a pay up a likkle board house weh she have up deh. A woman likkle broke down house. A woman same way. Mi a woman too. Mi have mi own house. What is yours is mine. Right, mama. It go be mine at the end of the day when yuh gone. A go mine. Let mi teach yuh something. Yuh see, girl pickney, never yuh depend pon yuh parents' things. Tek yuh yaya off a yuh female, find a man and marry dat backside and live wid dat and control fi him property. Yuh nuh try control yuh father property. What kinda worthless life yuh waan be? Go out deh when yuh big enough, find a good man or a good land. Mi big enough. Nuh find no man wid dem pants under dem batty. White man, black man have nothing, yuh know. Eh? Black man have nothing. White man have money. Shut yuh mouth! Shut yuh mouth! But black man have money. Shut yuh mouth! Mi haffi laugh and tell yuh, Jah. Yuh know, black man out deh have money and some a dem red eye, licky licky gyal. Sorry fi call yuh gyal, but some a dem red eye. All unu know waan pimp out di people dem and tek weh dem things. Wah mi nuh waan pimp out weh di other people. Mi nuh fi have dat conversation, yuh know. Yuh know wah? Mi go back pon my phone, yuh know. Sure. Hmm? Mi tell yuh truth. A wah happen? Mi sorry di day mi tek yuh from yuh mother. Nobody never ask yuh fi tek mi. I never bawl to come down here, yuh know. Yuh seh yuh bring mi down here. Because yuh mother have one bag a man a come round yuh, and mi nuh like dat. It better, 'cause mi get money, 'cause dem will gi mi money fi, dem think mi fool. Mi tell yuh, yuh know. Dem gi mi all $10,000, daddy. Just to go out a door seh my mommy can do things. Mi mek money when mi up a my mother. Yuh woman nuh have no money, she nah gi mi nothing. Mi haffi fool her fi get money. So a dat yuh mother have yuh up deh a do a carry one bag a man and yuh a pimp di man dem too. So yuh start follow yuh mother and a pimp too. Yeah, after mi nuh like work, it better when yuh pimp. Now let mi teach yuh something. Yuh see when yuh pimp. There's two things to a pimp. When yuh pimp a man, yuh know, and yuh pimp di wrong man, yuh know, all yuh see is yuh plastic, yuh know. None a dat. Mi know fi do it. Mommy teach mi. Yuh nah go back a yuh mother. Not until yuh 18 yuh can go round yuh mother. You're not going back up a yuh mama. So mek sure seh, as long as yuh leave, tell mommy seh daddy seh, you're not leaving here to her yard because No, no, no. Mi soon go back a my yard now, so spend a likkle time down here. Mi soon go a my yard. No, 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 yuh don't have internet and di service down here bad. See di phone nuh even work. God know. Sorry, di day mi pick yuh up. Don't even a work. Yeah. Come out of this. Rise and shine. Damn Christ, what mi a do yah? When mi tell yuh, yuh see weh deh yah? Bag pack. Mi nuh tell yuh seh mi come mek yuh life miserable. Eh? Mi ready. Get up, drill. Drill time. When mi deh get up and go, this is my father. Drill time. What wrong with yuh? Watch out. Ready. No, sister, come here. Up, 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 up. Get up. A drill time. Mi tell yuh seh mi a mek yuh life miserable. Wait until my father come here. I see yuh nasty. I see yuh nasty fi young gyal. Who nasty? Come pon ground. Tek it up. It nah go work. Mi leave yah now. Yuh nuh live here, 'cause yuh live here. What? Watch ya. No, sir. Clean up everything. Tek out di things dem. Clean up. God. God can't help yuh. Weh mi seh God can't do, him can't wah? Help yuh. Clean up. No, tek dem up. Yeah, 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 yuh daddy workless, yuh know. Yuh. Yeah, yuh daddy workless. Watch yuh nuh drink di bokkle dem, dash dem everywhere. And no, listen to me, listen to me. Nah argue deh now, 'cause my father seh. Yuh can't argue with me. My father seh, yuh come here to clean up di place, not me. Yuh daddy can't tell yuh dat. Yuh daddy can't tell yuh dat. Mi and him never come to dat agreement dat yuh a him pickney and yuh fi look after him. No, no, no. Unu look, yuh think mi glad fi come down yah? A prove mi a prove to yuh seh a mi run things and mi have yuh father a prod mi likkle finger dem. Yeah. No, yuh seh my father have sense. Mind how yuh talk to mi. Mind how yuh talk to mi, yuh know. 'Cause not my mother. Yuh daddy never tell yuh seh respect and manners create yuh world. He never tell yuh. Listen to me. Listen to me. Yes. Yes, to mi now. Yuh nuh have no manners. I want yuh better nuh sleep, yuh know. Do not sleep. But yuh come in here, one mother. Come back. What? Ah. I say, yuh know, man, I know. I must do to the bed. Mi coulda never be a mama. Mi promise yuh. Mi coulda never be a mother. Clean up di place. Take up a man underpants. Clean up di place. Clean up which place a yuh fi in here? Mi fi inna mi sleep down yah on mi first day. Yuh can't tell mi clean up this, so can I miss this? I never mi do it, that's why mi come in here come see. This a yuh father room. Weh yuh do round here? Hmm? Yuh nuh know seh pickney quarters a round deh so? Yuh nuh know dat? Mi father do, father. Yuh nuh know seh pickney quarters. My father beg di girl. Well, mi deh yah now, mi a go tell yuh seh, anytime mi deh inna push this a door, come out. Mi, as a matter of fact, mi will clean this. Come out. Mi nah come out. Yeah, come out. Gwaan now, gwaan now, gwaan now, gwaan now. Come out, come out. No, weh yuh seh? Weh yuh? Wi ting just deh heavy. Mi nuh understand how dem operate so. Weh inna dis? Again, dirty clothes. So, mi ask yuh a question. Yuh seh mi can come down yah and stay. Mi call and mi tell yuh seh mi a come down. Yuh seh, "Yeah, man, yuh can come house and stay comfortable." Every time mi come down yah, mi haffi clean up down yah. Your daughter cover up big, big gyal, big old sun hat cover up under sheet. Which, who for who? Who for who? Fi your room and Round here, mi seh to di girl seh, mi talk to her nice, yuh know. Mi seh to her seh, "Kayla, clean up di house because yuh know mi deh here now and ting." Di girl a go mek mi know seh a dat mi come here for, she not doing it. She can't rent. No, mi a tell yuh, mi talk to her nice, mi seh, "Listen to mi. Manners and respect carry through di world." She seh, "Yuh never tell her dat. Yuh nuh teach her nothing?" I teach her seh manners carry through di world, respect carry through di world. Right. But sometimes, if yuh do have manners right through, it nah go really carry yuh weh yuh waan go. Well, but it good fi have it. Because at least yuh know seh God heaven door a open fi yuh. Right. So mi, a dat mi a seh to her, she seh, "No, yuh nuh tell her nothing like dat, and anything weh yuh seh go somewhere, yuh mek she understand seh mi deh here now. And she haffi have manners, 'cause mi deal wid her properly." So what yuh know, every time when she come a mi yard come get money and something, mi feed her and give her juice and something and send her down, yuh know. Yeah, mi tek care a her. So every time she come, dem come beg yuh? Yeah, mi give her things and mek sure seh she eat and her belly full. Yuh understand? Yes. So mi deh here now, mi tell her seh a time fi wi get di place together. A four time mi send her come here. Right. Four? No, man, she come more than four time. Yes, she come more than four time. She come fi 5 grand. She come fi 2 grand. Mi know about dat. Yeah, and she come fi one $10,000 when she seh buy car. Who buy car? Yeah, man, she seh buy car and dem something. Mi nuh tell yuh, mi never tell yuh already seh mi never buy no car. Yeah, mi know seh yuh tell mi, but mi a seh at di time she did tell mi, yuh know. Mi nuh buy none. And then she come back again and she seh she want 7,500 fi borrow 'cause yuh waan buy school shoes fi her and yuh nuh get pay yet, and mi give her di seven five and mi tell her seh, "See $1,000 yah, yuh can put dis inna yuh pocket." Yuh see, anytime my daughter come to yuh bout no money, fi mi, yuh call mi first. No, mi nah call her 'cause if yuh daughter and she seh a yuh, mi a go give her, yuh know. She can wear Crocs. I tell her to wear di Crocs. Go a school? Yeah. Yeah, she can wear Crocs. Mek she wear it, gwaan. As long as it nuh colorful, yuh can wear. Weh she deh? Daddy, mi a come fi yuh, mi a walk come here come look fi yuh. Yuh see how she talk? Mi look like mi last? Weh yuh a walk a look fi? Mi seh, yeah, mi nuh fi call yuh woman. Bat abuse mi, lick mi, wake mi up, Daddy. Mi? Shut yuh mouth. Weh mi tell yuh seh yuh fi have? Manners. No, man, run to di point and ask if mi lick her. Mi put mi hand pon yuh, likkle gyal. Yuh come in here and seh good afternoon. No, she nuh have no behavior. Good afternoon. Daddy, no, she be. Mi a tell good afternoon. Good afternoon, who? She never tell mi good afternoon. Good afternoon, who? Good afternoon, who? Woman. Well, yuh woman, yuh seh mi can't. Babe, talk to her, yuh know. No, hold on, mi talk. 'Cause yuh better know seh mi deh yah fi stay, yuh know. Mi nuh waan sit down. No, no. Mi a talk to yuh. Yeah, man, clown. Yuh mek she a rule yuh. And yuh know yuh pickney dis. I can't yuh pickney. No, yuh serious? No, I can't yuh pickney dis. Yuh tell her seh, mi seh, yuh shoulda be fi mi. When she come in here, yuh shoulda be fi mi. She lick mi so. Boom. Get up. She nuh see no man inna evening, so she have her wrap round her finger like dis. Twine, twine, twine. Mi seh dat to yuh? Eh? Yes. Mi seh dat to yuh? Yes. Mi seh dat to yuh? Yes, right, so. Babes, look, mi come inna di house and mi seh to her, I seh, "Listen to mi." Mi come. Who yuh go believe? Mi, because mi tell di truth, she's a child. Weh yuh come from? Mi go look fi mi father. I hit yuh, hit yuh. Yuh go look fi yuh father and him deh? No, mi a demonstrate. Gwaan like she a big woman. Right. No, mi a demonstrate, Daddy, demonstrate. See how she do it. Mi lie down and she seh, "Bwah." No, sit, sit, sit. Eh. Sit. No, sit. Watch yuh mouth. I hit yuh, hit mi. Daddy, no, mi a demonstrate, tell her seh. What she do? I demonstrate pon my hand. And lick yuh father, yes. Right. Yuh nuh have no behavior. And lick yuh father. Yes. Exactly. Yuh nuh see it, yuh nuh feel di lick. Yuh nuh, it come like yuh nuh feel di lick. Yuh nuh waan go a heaven. Weh yuh mean, bo? Mi do nothing bad? Yuh nuh know seh when yuh lick yuh parents, darkness and bad luck follow yuh. Right. No, mi nuh. Nuh lick mi again. Yeah. Nuh do it. Nuh do it. Dat nuh hot enough. Mek mi teach yuh something. Unu rank and a nuh manners. Mi a one father. Mi waan go back a mi yard, yuh know. Mi can't live my life. Yuh come back and nuh come back a mi. Gwaan, galang, mi won't have nobody fi come. Shut yuh mouth. Mi feel like a di hairstyle dem weh dem going down unu head mek unu feel like unu a big woman. Mek mi tell yuh something. Yuh see when mi a grow up, no, listen to mi. Shut yuh mouth. Yuh listen to mi. Yuh see when mi a grow up and mi having braids and mi give my mother likkle attitude, yuh know she do cut dem out. Weh di scissors deh? Mi a go cut dem out. No, yuh nah grow dis girl properly, yuh know. Mi feel seh A di drawers dem weh dem a sell a store now. Fi Right, adult. A drawers just a get tight. Unu feel like seh Yes. Unu a wear big people panty. Right. Unu a big woman. No manners. Mi nuh seh mi a big woman. Yeah, but yuh act like, babe, don't tell mi fi shut up. Stop it and control yuh woman. Don't, mi nuh want put mi hand pon yuh, likkle gyal. Oi, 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 oi. Yuh better not sleep inna dis. Yes, daddy. A threaten, she a threaten mi? Shut yuh mouth. Don't sleep. Let mi tell yuh dis, gyal. Yuh can't get rid of mi. Mi seh shut yuh mouth. Shut yuh mouth! Yuh a go get it back. Anyway, true unu bore unu ears. Unu feel like unu a big woman. Big woman. Mi nuh have no ears ring. Right, but yuh bore it. Yuh bore it pon yuh mother, 'cause yuh couldn't bore it under my hand. Next thing again. Mi can't even seh it 'cause mi nuh want it happen. So mi nah go. We breed, yeah, yeah. Yuh breed before. Yuh go breed, and mi can breed, mi a big woman and mi a take care of myself. Yeah, mi a take care of myself. And mi father money a depend pon. No, nuh fi mi money yuh come borrow daytime. No, no, and my father want it. Listen to mi. Mi nah go argue with no pickney, you know. Mi nah go argue with no pickney, you know. Control yuh woman. Mi nah go argue with no pickney, you know. You understand? Control yuh woman. Mi nah go argue with no pickney, you know. You understand? Control yuh woman. You understand? So it's either yuh go ask her fi come out. Mi nah lef inna here, lef yuh come and come see mi. And mi go put yuh out. No, no, listen, listen. Go sit down. No, no, go sit down. And if yuh open up yuh mouth, mi lick yuh off. Anyway. Yuh gotta respect her like a mother. Respect. She have respect too. Anywhere yuh go, yuh fi have respect. Even di madman dem. If dem hail yuh, yuh hail dem. Yuh seh, "Good morning," no matter what. Right now, mi hungry, and mi nuh have time fi sit down and chat to dat big old tough gyal right deh so, yuh know. Big gyal, yuh know. Big gyal. Yuh woman a call mi tough, daddy. Dem sit deh, yuh know, fi teach him long time. Eh? Yeah. Shut up yuh mouth, man, yuh chat too much. And yuh shut up yuh mouth if yuh have manners to her. She older than yuh. Give mi a chance. Mi talking. Mi talking. Relax. Or yuh go learn. Yuh can't manage her. Mi nuh want fi learn already, yuh know. Stop look up, yuh can't manage. It's a woman dem did better. Dem just did want money. She just. Listen what mi a seh. It's when yuh have manners. Yuh alright. Yuh alright. Stop shout. Stop cuss every woman that come here. Mi did cuss her. She see mi and seh, she nuh come in and seh, "Wake up, touch mi like this." Bam, bam. And seh, "Mi come now." Yuh know she come in. Boo! Wake up, wake up, wake up. Mi deh yah. Mi tell her seh, mi tell her seh mi come. Eh? Yuh dream it before mi come, or what? Mi nuh want nobody tell lie pon mi now. Mi have evidence, evidence. Mi nuh want nobody. Alright. No, no, girl. Like, when mi a tell, girl, listen up. 'Cause when mi see dis one time, mi seh, mi a know di girl look ugly girl though. Yeah, she deh, mi nuh care. Mi nuh really care, no, but yuh know, yuh would be convenient if she walk in and then, right. Like, when mi a tell yuh seh, no, like, when mi a tell yuh seh, a di money alone want, like, yuh know what? Yuh see place? Yeah, mi know mi did tell yuh seh, because yuh put mi ears and want money and place to money and go over. Eh? I don't know and I don't care. Di amount of money mi want it. So if I want 1 million, if I want 600,000, how much I see? Yuh a bet mi? Girl, mi a tell yuh. Yuh see, yuh know, first time mi seh broke in a car. Yuh know di man did a go on and ting. And mi a seh, mi need to get clothes and stuff, so mi seh, mi stick around. But di man stop borrow money from mi, and di likkle gyal, mi did like her, yuh know. Mi did like her. Di likkle gyal a stop come mi and come borrow money. One day, dis likkle gyal ever tell mi bout she know seh mi have money. I didn't even remember what she said to mi. So mi come beside, so mi go make her like, mi a torment dem. Mi a give dem hell down yah. Yuh think a joke? What? I don't give one shit. No. Good. Hello, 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 hello. Good morning. Hello. I see taxi money, mi a size. Mi a seh, yeah. Good morning. Good morning. Good morning. It's what? You can't have manners, man. It's what? Mi come in, yuh know, yuh can't cook. Yuh girl, watch her. Look at her with her ugly self. Look at her. Di back a talk. Dem big batty friend. But, no, but if yuh can't seh money, mi owe dis likkle child anything? Just hurry up, hurry up, come over the phone because true. Mi don't come in here. I did not come in here to be in any argument with you. I come in here and say good morning. Morning! Mi hear yuh. A mi yuh a talk to? No, a cyaan mi yuh a talk to. Start over back. Start over back. Morning, Kayla. Good morning. Yeah, yeah. The way yuh want. Mi ask yuh if yuh cook any breakfast. Who cook breakfast? Mi work wid yuh? Yuh nuh haffi work wid mi. No, mi a work wid yuh? No, yuh a di woman inna di Okay, mi full mi belly already. Yuh nuh see dem come deliver food. Yuh nuh see mi call di bike taxi. Yuh cyaan cook. Yuh a big woman. And yuh want man. Oi, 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 oi. Yuh see how she nuh have no manners? A we out deh so mi hear. No, yuh see how she nuh have no manners? What mi do now? But if mi a big woman, if mi cyaan cook, a mi good fi nothing. Ask her if she can cook. Mi hungry, Daddy. And yuh normal cook, yuh know seh mi cannot cook. Mother never teach mi fi cook. Yuh never tell her. A mi tell yuh. Mi a work wid yuh? Eh? Hello, mi inna di place, yuh know. Mi in yah. Yuh nuh gwaan like seh mi nuh in yah. Anyway, wah problem now? Food yuh want? Yes, mi hungry. How old are you? 16. Right. How old? Mi tell yuh seh mi start cook from. Mi nuh memba, 11. Something like that. Right. So why yuh cyaan cook yuhself? Mother never teach mi fi cook. Mother only teach mi fi tek man money. Nuh know how fi cook. A see she start? No, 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 no. Mek I tell yuh something, yuh know. No, hold on, mi soon talk to yuh. Go, listen, mi soon come round and come talk to yuh. Yuh see, next time yuh tell nobody bout yuh mother teach yuh how fi tek man money, mi go pop yuh big nose. But a true, wah yuh want mi do, tell lie? And that's why mi nuh want yuh down a yuh mama. Mi tired fi tell yuh. Stop. Excuse out a mi way, 'cause yuh see, him a go put yuh inna trouble, yuh know. Stop. Him must put yuh inna trouble. After weh day, yuh know, mi send di likkle gyal. Nuh gi mi, put it down, a your one. Nuh yours, a pick up. Put it down. After, yuh know, nuh tell mi she. Yeah, yeah, nuh tell mi she. After, yuh know, mi tell di likkle gyal seh, she seh she hungry, so mi give her money, mi tell her seh go boil two bag noodle deh round. Yuh know wah she do? Wah mi do? Yuh know wah she do? What? Tell yuh father wah happen wid di bag noodle. Wah do di bag noodle? She seh, boil di bag noodle. So mi put di noodle inna di pot wid di bag. No, so in here, boil bag noodle. And put di water in there. Everything boil in there. Mi seh, there's no way she a 16. Yuh understand? She seh, boil di bag noodle, and mi tell her seh mi cannot cook. Come round here now, bad mi, but mi feel it, I don't owe this child anything 'cause she Mi never bad up yuh, mi seh good morning. Yuh boil di what? Di bag noodle. In your bag noodle. Yuh hear di word? See, bag. Mi seh, what kind of something is this? Normally when yuh eat something, yuh tek it out of di package and eat it. When yuh eat chips, yuh tek it out. Yuh know, she seh she buy it up, yuh all eat. What kind of pickney this? No, no. Yeah. A di worst thing mi do, tek yuh from yuh mother. A di worst thing fi true. Mi feel like seh mi a guide yuh in di right way. Come, mi coulda have yuh fi miself, then yuh know she deh a bargain every minute. Yuh need fi go back to yuh mother. No, no, listen mi, listen mi, listen mi. Yuh need fi come out. Hello, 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 hello. Yuh nuh hear yuh pickney? Have manners. Jesus Christ, man, Daddy. Have manners. Mi nah put no more. Not because mi forehead big. Stop lick mi inna it. Mi try lick mi. Yuh hear mi a seh? I know. Mi nah put no woman in front mi pickney, so nuh tell mi. Mi nah ask yuh fi put mi in front of nobody. She have manners. It how we can, Tanya. It how we can stay here. No, but mi nah go choose. Daddy, stop talk now. Oh, yuh can put mi out. Here. Yuh can put mi out, put mi out. Come now, Jesse. No, listen. Mi love yuh, but mi nah go put out mi pickney because Alright, so who a go go then? Who a go go? You? And yuh a go go? Mi hungry. Mi nah talk bout who deh go. Yuh can stay. Put di food fi mi now, please. Mi a beg yuh. Hello, put on di rice, because di last time mi tell yuh fi wash di rice, and yuh fab wash di rice. Put it down. Yuh nuh haffi talk mi, everybody know yuh seh wash rice, so mi wash. Mi prepare use and wash. Mi know, this nuh surprise mi, like, mi know yuh terrible. From see yuh boil bag noodle round deh. Mi nuh, mi expect anything from this side. Mi hungry now. Only day yuh talk talk and mi hungry. Can boil, look bout some rice and Mi seh no, 'cause mi belly full. Yuh deaf? Mi not cooking fi nobody. Weh yuh come here for? Weh yuh come here for? Really and truly. No, weh yuh come here for? And my father bring mi come here. That nuh have nothing to do with Hello. me. And my business. I did not bring you come here. I produce it in your mother, your mother bring you come here. Hey, listen, yuh know what she mean. I did not bring you come here. Come. Anyway. Hungry. Yuh hungry? Go wash up di dishes dem. Di plate wash up. Mi wash dem up. She nuh do nothing, yuh know. Go cook. Good. 'Cause mi wash dem up and mi come round here. Mi not cooking. Mi not, mi cannot, mi not. So mi tek yuh for? Thank you. Gimme, gimme, gimme. Mi a go cook. Good. What yuh want mi fi cook? Rice and mackerel, but yuh put onion in deh, please. Don't pepper it, yuh know, nor salt, yuh know. Make sure mi put onion in deh. Yes. Tell how mackerel cook. Tell mi how yuh cook mackerel and mi cook it fi yuh. Yuh know, just put on di water and throw mackerel inna it. Put on di water, throw mackerel inna it. And stir it up. Now tell mi what mi fi do with di pickney now. Mi haffi laugh, yuh know. No, what happen? Here, mi a go cook yuh mackerel and rice. Yeah. Just good, yuh left yuh phone. Mi need fi talk to yuh. Just come with me. Just come with me, man. Mi seh come yah. Hold on there, hold on. Mi need fi talk to yuh. What happen, Daddy? Yuh see what kind of people tek up? Put mackerel inna water and cook it. Yeah? Mackerel. Gwaan, unu a gi mi too much joke now. Babes, come now. Mi coming. Mi seh come now. Gi mi a second. A which man dis fi yuh phone? Yuh fi stop it. Gi mi mi phone. Mek she gi mi mi phone. Okay, look, look, girl. Gi mi, gi mi. Come, babes, come. A wah dis? Yuh pack up yuh lef, thank God. Mi deh come lef. Who a lef? A yuh? Mi get fi throw toilet clothes dem pon mi bed. Thinking of it now. Why yuh haffi throw it out pon mi bed? Cause it closer to weh mi a do. So I'm doing in Daddy room. Mi nuh inna phone today. Mi nuh throw nothing pon mi bed. Not today. Nothing. Or pan fold dem up. Yuh cook food. Food lef? No. Weh yuh mean? So mi can't find yuh yard. Yuh yard, mi want yuh go. Yuh yard. Mi tek up mi something now. Alright, so wah yuh do pon di bed? Yuh know seh yuh nasty inna one way. Yuh nasty inna one way, yuh know, but mi nuh think Daddy know. A yuh room, yuh ask mi weh mi a do pon di bed. Di only thing mi carry inna mi suitcase and clothes mi tek up a fire line. Mi nah pay no mind, cause nah argue wid yuh, yuh know. Your time soon up. A man a call yuh phone. No, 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 fi do with mi. A him, yes? No, wah yuh seh? Mi know seh mi a tell Daddy, and mi don't talk. Weh him a do? Him a beat mi? Weh him a do? Him a go dash yuh out. No, weh him a do? Dash yuh out. Mi just kiss up a likkle dirty teeth. Eh, watch yuh mouth, yuh know. Yuh see mi come here and mi check yuh, and mi still nuh deh. A better mi blood up yuh face before mi lef dis place yah. A better mi blood up yuh face before mi get a likkle money and lef dat place yah. How money yuh deh for? Then a what else? Eh? Go and go tell yuh daddy now and see who him a believe. No! Mi haffi go find out, yuh know, cause I know everybody business, so yuh haffi know fi yuh own business. Hurry up. Hurry up. Nuh touch mi bag. Nuh touch mi bag. Mi want yuh, yuh know. Mi nuh want knock yuh, yuh know, girl. Listen to mi, yuh know. Listen to mi, yuh know. Come, hurry up. Mi want go lie down and sleep. Mi tired. Yeah, be a butter bruise, yeah, butter bruise mi, yuh know. Show mi things one more time. Mi can't come in in peace. Mi can't come in peace. What problem? Talk to her. Yes, she said inna mi room, she deh. So what wrong with that? What is wrong with it? Hold on, hold on, hold on. Hold on. Mi want she come out. Cause mi want lie down. Hold on, mi see. Hello? Cause yuh have gyal a call yuh to weh yuh fi get it. Meanwhile, yeah. Yeah, but mi deh yah. Yuh sure about that? No. Mi just a come in try find out, man. Yuh know seh every business mi hear, mi come and mi talk to yuh, yuh know. But dis a man a miss mi. Oh, oh. A wah? No, a first mi a hear dis now. That's why mi tell yuh seh, no matter what inna life, yuh hear people business, but fi yuh business spoil back a yuh. And people haffi hear fi mi business. It come like mi can't hear mine. But, oh, yuh know weh mi a come from? Mi, yeah man, di contract come through, man. Yes. Mi a move yah now, go inna mi big old mansion and mi apartment. And mi three car dem, yeah. Thank you. God bless you. Yeah, mi go drop di good news to her right now. Yeah, man. Alright, bless up. And mi a get good news, Daddy? Yuh lef? Seh money come through, babe. Di mansion and everything ready, yes, to go and stay there. See, good. Already, yuh know. So yuh have pool fi swim in. Yuh right. Good. And yuh have yuh personal chef because yuh can't cook. Personal chef? Right. Yeah, babes, yuh did good, babes. And yuh a go back a school. Nothing nuh wrong. Long as mi stop destruction place yah. Alright. Di good news is, mi find out yuh nuh really want mi. No, nobody can't tell. Mi only want give up my likkle money weh mi did have. Right. Yuh tell one girl seh yuh nuh want mi. Yuh only want my money. And my daughter did tell yuh one time seh mi have car and money. And then two yuh did come go ask mi bout dat. Mi tell her seh no, mi nuh know nothing bout dat. So yuh have car and money? I have monies. What a rich man. I was waiting at the right time, 'cause I was trying to find a woman. So yuh see, right now, yuh nuh welcome in my cabinet. Yuh can't mek mi lef. What yuh mean mi nuh welcome? Yuh nuh welcome. Mi have nothing. Yuh know everything seh, but yuh hear pon di road a true. No, listen. Mek mi tell yuh dis. Yuh see, any money inna dis a pocket yah, watch ya. Fi mi and yuh. Watch ya. Yuh hear mi a tell yuh? A mi run dis, yuh cyaan. Daddy, hurry up, hurry up. When di car come, waan lef now, yuh know. Yuh know what? Yuh go back a yuh mama, yuh know. 'Cause yuh see dat mansion deh, yuh cyaan tell mi seh mi nah come a dat. You're not coming. So, well, mi can guarantee yuh dat. Yuh go put mi, pay mi all di money dem weh yuh borrow, 'cause yuh nuh gi mi back no money, I know now. Hello. Hello, mi man. I go wire Chan fi yuh. Yuh nah do dat. 'Cause when yuh come a mi yard come borrow money, mi give yuh daughter it. What money yuh tek fi dat? Over 15 grand. Which 15 grand? Mi do so much money? Much time yuh come a mi yard. A two time liar, two. 5 grand and 2 grand. Okay, no problem. Dat a 7,000, right? Good. I going give yuh 10,000. Give mi di 10,000. Yuh got di money. Yuh nah send 10 grand to mi account cash. If yuh send 10 grand to mi account, yuh haffi go find one next 10 grand give mi dat. Mi aunt, mi nah lef yuh so. Oh. Mi come a likkle big gold digger deh. Watch yuh mouth, yuh know, girl. Listen to mi now. Mi stop. Shut yuh mouth, come live here. Mi tell yuh seh wah fi mi a fi mi. Mi did tell yuh daddy seh come look mi pon di road. Yuh did tell him dat? Please to send my security here. I have some roaches giving me problem. Bring the beer gun, bring everything. Bring ants powder, everything. All right, no problem. I don't care. And tell Pinky seh I'm gonna give her 100,000 for that lovely information that she drop about her. Pinky, which Pinky? My But not a friend. Thank you. God bless you. But I'm not tell my friend everything. Uh-uh. No, no, no. Pinky seh yuh out. Mi believe. A true. No, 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 no. No, no. How yuh even know my friend Pinky? How yuh know my friend Pinky? Mi a call Pinky and see how it go. Voicemail. Let mi tell yuh something now. Let mi tell yuh something. Yuh see yuh look ugly girl. Yes. And yuh, mi nah keep no money. Don't even transfer nothing to my account. Yuh see any money yuh send mi, I send it back. I never need it in the first place. Yuh didn't need it. Yuh understand? Mi never need none a unu. So why yuh deh here? Listen. From mi deh, none a unu feed mi? No. Stop now. Mi nah pay no mind. I lef yuh fi lef, weh pon lef too. Mi seh dem yah. Cyaan tell dem. Mi waan see dat inna mi things dem. 'Cause mi come back fi dem, mi just nah walk inna bag a back, and yuh know, yuh seh yuh put mi out. 'Cause yuh nuh put mi out and mi choose fi leave. Today. Yeah. Yuh know, come here. What that mean? Let mi tell yuh this. Yuh see when yuh go a my mansion now, rules and regulation. What kind of rules that now? When mi did tell yuh seh mi have personal chef fi yuh, mi nah have no personal chef fi yuh. Yuh gwine cook yuhself. So yuh talk, how much did it have Tricia deh yah? Mi nah pay no personal chef. Mi not paying. I only have one chef. Yuh gwine cook fi yuhself. And mi can cook. Mi believe. It's easy, no? Mi know fi cook rice and peas, no? Lord of God, go see how yuh cook dat rice and peas. Yuh go throw all di rice first and then throw di peas after. A so it go. Gwaan weh yuh a go. Pick up yuh suitcase. Don't worry about dat. Just gwaan. Somebody a come pick yuh up. Mi gwaan. All right. Gwaan. Later. Gwaan. Turn around here. Glad di contract come through, yuh know. Oi, oi, stop, stop dat stuff. Yuh cyaan stay inna yuh yard. What? Yuh cyaan stay inna yuh yard. Dat mean seh yuh cyaan stay inna yuh yard. Yuh too bold fi mi. Yuh a go tell mi seh mi see yuh as my best friend and tell yuh something and yuh carry mi name to people? Oh, mi? Yeah. Oi! Mi come out and seh, no. 'Cause mi nuh waan argue wid yuh, yuh know. Yeah, yuh nuh carry mi name to somebody. Oh! Yuh nuh carry back mi name to di man, go tell di man seh mi seh. Mi? When dat? Yuh see, dis a why mi avoid from weh deh, yuh know. All di man know, 'cause a yuh alone mi tell things. When yuh ask mi? How dat? Pinky, mi nuh tell yuh seh di man broke and something. And most a di things weh mi a hear, mi nuh tell yuh nothing like dat. Yuh so wicked. Mom, something deh up there. Marcus, baby mother up there. Who dis yah now, man? Nuh time fi dis, yuh know. 'Cause serious something, yuh know. Mi ask her, so mi ask her, Miss Nancy, a gwaan so. Mi nuh know which part mi a come from, a so mi a come from. Wah happen so? And mi nuh know either, mi nuh know either. A who yuh? Mi nuh know yuh. A yuh, mi, gi mi dem strength deh. Weh yuh carry mi name from? Mi never carry no name. Mi never carry no name. A nuh your time now. A nuh your time now. No, shut up. Let mi tell yuh something. Wait, no, listen. Listen, big man. Right, dis a mi best friend. She name Pinky. Right, so mi a talk to one man. Him nuh really have much money, yuh see it? So di man, yuh know, him nuh have no money. Him send him daughter come beg mi one money weh deh. So mi tek him last money. Yes, she come same time come a beg mi money. Mi a show her seh di man. When mi a talk to, don't have no money, and mi just tek him last money give him daughter. Di likkle gyal care bout mi news. Sir, mi never care no, mi never care no news. So how yuh think people hear? Right, yuh a news carrier. And mi friend fi years, mi a tell yuh she a news carrier. She a news carrier, yuh haffi stop it. Dem don't ask mi no frigging question if yuh want question. Mi never do dat, mi never carry her name. And mi deh a talk to her now, and she seh, mi know seh a yuh, a yuh, yuh do it. How mi fi carry your name to di person? Eh? Pinky. Pinky. A yuh mi a look for, yuh know. Wah yuh look fi mi for? Up a Marcus yard, mi just deh a ask him baby mother fi yuh. Fi wah? Yes. Fi carry back him money weh yuh tek up off. Mi hear it too. Mi hear it too. Yuh fi stop it. Di man came up a him yard. Yuh see, mi hear seh, yuh know. Man came up a him yard and yuh tek up him money gone. When she a go, she tek up over $15,000. Yuh coulda tek up five, yuh tek up di whole a man money. If a did yuh, mi know yuh woulda tek up di $15,000. When yuh hear mi a do dat, don't play wid mi. Mi know if a did yuh, yuh woulda tek up di 15. Don't play wid mi. Don't come raise yuh voice. So yuh a Marcus a wah? A mi friend, man. And yuh next to mi friend. A him bag, a him baby mother lef him bag. Her bag dung a mi yard. So him baby mother dung inna yuh yard. Dem come check mi. Mi nuh like yuh, yuh know, likkle gyal. Mi never like yuh first. But bless up yuhself, yeah? A nuh good friend. Look pon her head. She store people business inna her head. A dat she do. Yes, gwaan up deh so. Yuh, weh yuh seh yuh never like mi? Yuh never like mi. Oh, mi never like yuh, Annie. Yuh baby father not even a work. Come a beg yuh borrow money from yuh. Okay, so I see yuh treat yuh friend dem. I know mi nuh have time fi dis right now, yuh know. Mi nuh have time fi argue. No, but we a nuh relax. So mi tell yuh something, mi nuh have time fi dis. But mi nuh have time fi dis, yuh know. Yuh shut up and listen. Don't come tell mi fi shut up. Mi just a mek sure seh a nuh yuh carry mi name pon di road. Come on, weh mi a go carry, mi and yuh friend, weh mi a go carry yuh name to somebody else, eh? Mi look like idiot, mi look dumb? Like mi nuh have no sense? So mi deh so just a relax. Pinky, mi promise yuh, yuh know. Seh mi go back a mi yard and mi get valid, valid confirmation seh a yuh do it. Mi a go hurt yuh, yuh know. Hurt mi? Mi a go hurt yuh. Hurt mi? Yuh sure yuh can hurt mi? Yuh just enjoy di rest a yuh day, yuh know. A dat mi a go do. Jessie, mi ask yuh if yuh can go bail mi sister. Bail who? Mi sister. What? Bail her from what? Mi nuh understand. Station. Yuh nuh hear seh she thief di man $15,000 and dem gone wid her? Ah, boy, mek mi tell yuh something. Mi just not too long ago seh Pinky come dung here, yuh know, and seh mi a go back pon di road, yuh know. Yuh know weh Pinky do to mi? After mi pinch di likkle gyal and tell her seh she go pon di road, carry mi name, seh mi walk go up her yard and I didn't see her. Mi walk come back dung, mi see her. Mi stop her, did a talk to her, she a gi mi big attitude. We catch up, yuh know. Then dis youth, mi see him bout di place and I seh, mi maybe know him too. A come and seh Pinky thief man money after di man carry Pinky a yard. When Pinky a lef, Pinky tek man 15 grand. So, I don't know weh go and I not bailing Pinky. Jessie, mi talk to her bout it. She only come to mi other day bout yuh and fi yuh man business. But true mi nuh tek business wid dat. Pinky do wah? So a yuh a carry mi name pon di road? No, Pinky did. She tell her, wait nuh, man. Wait nuh. Yuh wait nuh, 'cause yuh come a my yard and come and irritate mi right now, yuh know. So my friend come to yuh, come tell yuh something, so she tell yuh carry my name pon di road. No, listen. A pass mi a pass and mi hear she a tell one a she friend dem and she other friend tek it and spread it. But yuh just seh she tell yuh. Exactly. But yuh, she tell mi before she go tell her friend. Listen to mi. Yuh a confuse mi. So Pinky see yuh and tell yuh seh my man Other day mi and her catch up dung deh so, yuh know. She see mi a come from up di road and come ask mi weh mi a come from. Dat nuh have nothing fi do wid mi. Mi just waan know if a yuh a carry mi name. 'Cause mi nuh understand. Yuh think yuh sister di same thing, yuh know. Mi don't have dat deh. 'Cause she shouldn't even tell yuh nothing in di first place. And which other people? Mi sister want yuh man. Dat Pinky want wah? Yuh man. How yuh know dat? So weh yuh know dat? Remember seh a mi live wid her, not So how yuh know? Because she tell mi. She tell mi, yuh know. So yuh nuh just talk straight and stop tell mi something and a stop and then a talk bout, ah, mi nuh worry bout dat. Just tell mi di friggin something if yuh come and mi a She tell mi. Hear wah? Hear wah? Yuh man broke, girl. Yuh man broke. Mi don't have time fi yuh. Either yuh bail mi sister or wah? Yuh a go bail her? Yes or no? Relax yuhself. Mi a go bout my business. Yuh can tell it right now. A house dat. Yuh a shame yuhself. Girl, mi gonna my one. Yeah, welcome back, guys, to PFS Films. You know where I'm at? Sunrise Escape Private Villa, Breadnut Hill. Oh, serious. Mi a tell yuh seh place so quiet and peaceful. Yeah, so mi go show unu yuh house. Unu follow mi. Follow mi. Come on, let's go. Come inside. Yeah, welcome back to PFS Films, guys. Before unu watch di movie, want to check out dat Airbnb, follow mi. Check it out. Very comfortable. Mi soon go on di location, 'cause di location going up on di first part, but just check out this. Alright, yuh have di kitchen here. So yuh know seh if yuh want yuh and yuh moms settle down, yuh have big fridge, di price is right, unu soon know di price too. See it deh? Nice. Follow mi. Follow mi, mi show dem wah a gwaan. And like seh a one. Follow mi. Come mi show dem wah a gwaan. Come here. Follow mi. Yuh see? Yuh cyaan get no better. No better than this. TV, AC, good comfortable bed fi woogie woogie pan. Sofa, watch this. Closet, but mi soon show di official room dem. Wi-Fi, no problem. Wi-Fi here, cable here. Follow mi again, follow mi, follow mi. Camera, follow mi. Let's go to di next room. Let's go to di next room, follow mi. Let's go. Look at di view. Natural view. Follow mi. This is di next room. Big TV. Big sofa. Small sofa. Come into di kitchen. Follow mi, follow mi. Yuh can cook, sit and eat with yuh moms. Stove, yuh nuh haffi worry. A next big fridge here. And we have microwave. We nuh haffi fret, cupboard. But yuh think a yah so it done? Come on, follow mi. Let mi show dem di bedroom. Watch di step, 'cause yuh haffi watch di step, yuh know, when yuh come into di master bedroom. This is where yuh have di AC inna dis room di same way. Mi turn on di light, mek unu see good. Nice dresser. Yuh cyaan inna di bathroom. 'Cause maybe mi nuh remember di other bathroom over di other room, but still, mi remember now. Mirror. Yeah. I think it's hot and cold shower. Definitely, mi a try it out and let unu know. 'Cause it nice. But watch it, trick. Watch it, watch it. Mi never go a one Airbnb and see this, yeah. Mi never go a one Airbnb and see light come in when mi cyaan see mi clothes dem. Eh? Wait. TV inna yuh room, TV inna yuh hall. Come, but follow mi. Yuh nuh done yah so. Follow mi. Di movie soon start. Wait, follow mi. Unu have likkle patience with mi. Follow mi. Alright, watch this. This is a nice one. God know, mi a tell yuh di truth. Yuh see this one now? And this a mi woulda tek when mi a come shoot movie inna Ochi. This yah. Because guess what? Yuh have four table, and mi woulda carry like six a wi up yah fi shoot movie right through di month. Look pon di setting. Big enough fi put some good movie. Alright. Nuh worry bout di light, di bulb dem soon install. Come inna di kitchen. Yeah. Yuh have a sink, water, cyaan short a water. One a dem a hot, one a dem a cold. Yuh have stove, fridge, Whirlpool too. And a nothing look scumpy, scumpy. Follow mi. Watch this. This is my best part of the moment. The bedroom. Where we find the light switch, people? Look at this. Look at this. Eh? You tell me. Essie. I don't know what is this yet. Hold on. I think I have an idea. Ah, Tio. See it deh. See it deh. Mi know mi a seh, man. Watch this. Follow. Same thing. Look on this. Light. As I said before. No, no, no joke thing this. The movie soon start. Unu have to look patient with me. Mi just want to show you how a nice place. See it yah? Nice place. Come here, sir. Well, you bathe, take a shower, you brush your teeth, you look in the mirror, yeah. Nice view out alone, so show the view dem. Alright. Camera, turn on the camera today. So, remember seh when unu book the room, unu mention mi name. PFS Film, Popeye, One Don. Inna done yah so, hold on deh, stay tuned.